Nyob zoo nawb, nyob zoo txog rau kwv tij phooj ywg tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Kuv yuav los qhia ib txoj ib qho ntawm no pub rau nej paub nawb yom. Kuj yog nyob xab mais no kuj yog xab mais online na. Txawm tias nej tsis muaj no nej yuav na yom, nej tsis yuav no yuav tsis muaj siv na yom. Ces tab laj thiab lub kev khwv nyob hauv lub xov tooj xwb na. Ces nej mus qhib pom ces nej yuav tsum tau yuav xwb xwb thiab tag na. Nej xav puas yog mas qhov no kuv xav tias tsis yuam kev kiag li. Kuv yog ib tug neeg uas twb tsis kam yuav kiag los kuv yeej tseem yuav thiab. Li ntawd yuav tau los yuav. Qhia rau nej hais tias thaum kuv tsis los mus nrog luag tej muag na, ces kuv los yuav xwb na. Ces kuv lub kab paus no twb tsis muaj txog ib kib duaj nyob rau hauv no na. Tiam sis tam sim no kuv ho los nrog lawv muag na, tiam sis seb tau lub txaj neej tiag, tiam sis lawv xaj ces kuj qhov nws muaj qhov chaw uas xaj, nws muaj qhov chaw xaj rau, tab sis mas na, nws tsis tsim tsim koj tag li, seb seb no thiab, hais peb tseem nyob no, ces tsis tau na, ces cia li caij free free kuv pub dawb, pub Cia li tau kuv caij free na, cov no na, yog 250,000 na, tiam sis tau promotion yog 200,000 xwb. Kuv nyuam tau li promotion yog 300,000 na, tiam sis kuv tau li yog pib xeb 300,000 na, tiam sis tau li promotion ces yog 200,000 xwb, ces yuav nyob rau kuv daim video no ces kuv txij 200,000 xwb. Cov qhia rau nej tias yog tsis tau mus ua lag luam ces yeej tsis tau, yeej tsis tau ua, ces kuv yuav xwb, kuv tsis tau ua, kuv yuav xwb, ib kib tsis muaj li no, tau li na. Tab sis tshawb rau